Cathiang kaa thimmi Khrihfabu kan tlangtar a simi Luka thawngṭha dal nga, Luka thawngṭha dal nga, caang li in caang 11 tiang ka rel lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Ti thuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law, nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnek aa zal. Cucaah lawng dang i ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an sanh hna. A khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a sir i ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna Jeim le Johan, Zebedi fapa hna zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Cathiang kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ni thaizing HBC online pumh caan hmannak ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm. Khrihfabu dutlai a simi kan senior pastor thawk in rianṭuantu nan dihlak, chungtel Khrihfabu nan dihlak cungah ka lung aa lawm. Upat hmaizahnak kan pek hna. Online siseh, TV channel in thawngṭha a ngaitu nan dihlak Pathian nih himnak in pe cio ko hna seh. Ti thuhnak lei ah ti hi voi tampi Khrihfabu nih siseh, biaknak dang rianṭuannak bu dangdang zong nih siseh tlangtar ah kan thim duh ngaimi, kan hman duh ngaimi a si. Zapi nih a sullam zong kan hngalh khawh cang ngaimi le theih zungzalmi a si. Asinain atu kum ah HBC Khrihfabu nih thawngpang chia zeihmanh kan theih hlan in Khrihfabu kum khat chung kan hmuitinh kan tlangtar ah kan vun i thim ṭhan tikah hin atu bantuk caan har thinphan thlalau in kan um lio caan ah hi kan tlangtar nih hin kan nunnak hi kan taat sehlaw kan nunnak hi harter sehlaw kan Khrihfa sinak hi tharchuah sehlaw ti hi ka saduhthah ngaingaimi a si. Kan herh bikmi, kan caah a ṭha bikmi hmuitinh zong a si tiah ka ruah. Nihin ah hi zawtnak rai ruangah lungrethei in kan um i Ni thaizing tu caan bantuk ah hin Pathian bia in tampi hnemhnak chim zong chim ding a si ko nain hi kan tawnmi zawtnak chia chung hin zeidah Pathian nih siter a kan duh ti lei khel in ni thaizing ah hin chim ka duh. Ni nih kan tonmi thil zawtnak nih hin Laimi Khrihfa kan lung kan, kan lungput kan khuaruah ning tampi le thuk deuh in tha kan pe sehlaw ti hi van chim ka duh. Atu lio zawtnak ruangah siibawi te nih an kan timi cu innchung ah i khumh vah lo a si. Laiholh ah vah timi hi a herh lo i leng chuah khi vah kan ti. Rian herh he aa pehtlaimi cu len kan ti i ka leng lai ti ahcun herhhai tinhmi pakhatkhat a ngei tinak si. Asinain ka vak lai ti ahcun khoika dah na kal lai ka vak lai ti ahcun tinhmi a ngei lo i khoika ka phak lai ti zong fian loin leng ah a chuakmi khi a vakmi vah kan timi si. Laimi hi kan vak ngaingai tiah ka ruat. Khuapi chung zong ah hin a herh huaha loin atu cu ke chan si ti hlah kaw Cycle chan a si cang i motor chan a si cang i herh ngaingai um loin aa chawkmi, a vakmi kan tam ngaingai. Khuate lei zongah zei rian ṭuan ngaingai loin Hakha ah atu le tu rat kan hmang i kan herhmi, kan kalhnawhmi rian a um lo i asinain kan caan a paam, kan petrol a heu, kan tangka a dih, kan sehna zong a rawk. Nihin ah inn ah um u, vak hlah u an kan ti tikah hin hihi zawtnak a thian hnu zong ah hin inn chungah i khumh khawh vah lo hi i zuam hi ka saduhthah ngaingai si. Laimi cu rian herh ruangah kan i len kan kai hmanh ah hin kan herhmi a dih hnu zong ah hin sau tuk mi len kan hmang i rian kan tolh i caan kan thlau i a donghnak ahcun mi kong hna kan ceih i cucu aa dawh lo ngaimi a si. A pahnihnak ah nan kut thiang tein i ṭawl u ti si cucu i runvennak caah an kan ti lengmangmi. Hi zong hi nihin Laimi kan sining ahcun thil ṭha ngaingai si tiah ka ruahmi si. Kan chungkhar khar kan rawlchuan kan tikhin din ei kan timhtuah ning eidin dawr hna i eidin kan i pek ning ṭhitum ah thih lo caan ah chungṭuan nih zapi rawl an kan dangh ning ruat cio hmun law zeipaoh kan duh paoh in kan tong i kut ṭawl loin kan ei kan ding i Pathian nih hin a kan dawt tuk caah hin kan nunnak hi a him le i kan dam leh ti ka ruah. Kut i ṭawl lengmang hi kan zi a cang seh. Fale ngandamnak lei nih an kan chimh lengmang mi cu fale chungtlik tlangrai zong hi thinhlimnak a daithlang sin han a tam deuh ti kha an kan ti lengmang mi si. Ni ah kut i ṭawl u, thiang tein i ṭawl u ti hi zawtnak a va dih hnu zong ah hin kan nunnak ah kan zia canter u si tiah chim ka duh. A pathumnak ah nan kut nan i tlai lai lo ti si. Kut i tlaih cu biakchawnhnak phunkhat ah vawleipi nih kan hmanmi a si. Laimi zong hi a caancaan ahcun a herh lo tiangin kut kan i tlai maw ti hi ka ruah caan a um. Biakinn pumhnak a rami kut tlaih in kan dawn hna i caan hmangtu kha kut kan va tlaih hna i hihi Kawl holh cun lu hmuh i sawsawh si. I tlaih lo zongah a poinak um lo. Cun mizaw chawnh khawhmi zawtnak a ngeimi kan va len kan va kai hna tik zongah hin duh paoh in fawi tein kut kan i tlai ko i cu zong cu hmailei ah hin kan hrial deuh a hau ko rua tiah ka ruah. Mi fa ngakchia a herh lo ah va puk thulh zong khi va tongh thulh zong khi cu zong cu kan i sim ah a ṭha rua tiah ka ruahmi a si. A palinak ah nihin kan tawnmi nih hin semrel nun asilole khuasak thiam a kan cawnpiak tiah ka ruah. Kawlram ah COVID-19 zawtnak hrik a voikhatnak an hmuh in kan lau cio i eidin dawr ah kan tli i sau deuh a nguhmi eidin kan i cawk cia i kan i zalh cia hna. Caan sau deuh chiah khawhmi, cun zingzan ah kan herh dingmi, cun ngakchia a ngeimi kan si ahcun si lai. Cucu ralrin tein i cawk cia a si. Herh tuk lomi ah tangka kan hmang ngam ti lo. Hihi hi Laimi kan nun kan khuasak ning sem kan rel le rel lo ning kong ah hin hi thil nih tampi kan cawnpiak seh ti ka duh. Kan thaithawh le kan zanriah kan basic need kan herh taktak mi a si lomi i tangka tam tuk kan hmanmi hnipuan man fakfak tam tuk kan i cawkmi. Kan hman tuk lomi thil tam tuk thil thar a chuakmi kan zuan hnawhmi vialte zong khi Cu nih cun kan cawnpiak sehlaw kan herh taktakmi kan nunnak ca a hrampi a simi zeidah a si ti kha hi thil nih hin kan cawnpiak seh ti ka duh ngaingai. Luka thawngṭha dal nga caang khat in caang 11 karlak hi a ngaingai ti ahcun Jesuh nih zultu hmasa hna a auh hna nak kong a si. Matthai nih siseh, Mark nih siseh an chim tikah hin Jesuh nih ngatlai kha a hmuh hna tikah a auh hna i ka zul u, mi tlaitu si awkah kan cawnpiak hna lai tiah a ti. An sur an kaltak i an zulh tiah tawi tein a langhter. Zei can an rak vorh i nga an tlaih le tlaih lo zong kha fiang tein a langhtermi a um lo. Sihmanhsehlaw Luka thawngṭha ṭialtu nih cun ngatlai hna sining le dirhmun fiang tein a kan cawnpiak i zan khuadei an vorh i zeihmanh nga an tlai lo i Tlun an i timh, an sur zong thiang tein an rak suk i inn lei ah lungdong in kir an timh lio ah hin Jesuh hi an sinah a phak hi a si. Peter le a hawile hi nen nih nangmah keimah nih kan huam ca i sur kan i lak i sur kan va vorh. Watana ruangah sur vorh aa thawhmi an si lo i an pawcawmnak caah ngatlaih rian a ṭuanmi an si i phundang chim ahcun ngatlaih rian hi an thaithawh le an zanriah he aa pehtlaimi si. Cucu mitkupa min zan khu dei te tei rial tein an vorh ko nain zeihmanh an tlai lo i lungdong in an um lio caan ah hin Jesuh an sin i a phak hi a si. I hi thil Peter le a hawile Jesuh nih auh hna nak kong he pehtlai in nihin ni ah kan nunnak a kan cawnpiaktu kan kan caah thazaang siseh tiah pathum tein langhter ka duh. A pakhatnak cu Jesuh nih pumpak cio in tawn i a zultu ah ser a kan duh. Nihin kan chan hi Jesuh zulh chan. Nihin kan caan hi Jesuh zulh caan a si. Zumh tiang lawng si ti loin a zultu Jesuh zultu taktak sinak lei ah kan kal a herh caan a si. Zumh cu a fawi ngaingai, sihmanhsehlaw zulh cu a har ngaingai. Zultu sinak cu nunning, lungput, tuahsernak he aa pehtlai zungzal. A theipar nih a zulh zungzal. Ni ni ah social distancing an ti i midang he i hlat deuh in um u tiah an kan ti caah mibu tonpumhnak atu bantuk i biakinn zong i pumh ngam loin khar dih a si. Atu ahcun thlakhat leng biakinn khar a si cang i hi thil hi a thla in maw kan ro rih lai, a kum in maw kan tuar rih lai tiah ahohmanh nih kan theih khawh lomi a si. Khuapi le ramdang ahcun atu bantukin live in channel in caan hman i Pathian biakpumh hman khawh a si nain Lai lei ahcun zeiti hmanh in caan hman khawh a si lo caah biakinn hren i khar kha a si ko, pumh lo bak kha a si ko. Cu tikah zarhpini zong ah pumh um lo caah duh paoh in um a si. Cheukhat nih cun atu kan tonmi thil ruangah ningṭi le ngaihchia in an um lio ah cheukhat caah cun daithlannak le zalon in a ummi zong tampi kan um. A ngaingai ti ahcun nihin ni ah hin Laimi biakinn ah, civui ah, crusade camping ah Khrihfa ṭha, Pathian a zumtu ṭha bantuk i kan ummi nunnak hi Pathian nih pumpak tein tawn i amah he tawn i a zultu ah ser a kan duh caah hi thil kan ton hi a si hnga maw ti hi khua ka ruat ngaingai. Ni ni ah Bawipa nih pumpak cio i tharchuah a kan duh i hi caan ah hin kan i tharchuah cio hi a herh ngaingai. Kan relmi Luka thawngṭha dal nga caang ruk le caang riat ah hin Peter le a hawile nih Jesuh nih a chim ningin sur an sur cu a thuhnak ah an cheh ṭhan tikah nga tam tuk an tlaih. Cu thil cu Peter nih a hmuh tikah ziah zan khuadei hmanh pei ka vorh i ka tlaih lo cu atu zeitindah ka tlaih ṭhan ti kha a hmuh tikah hi cu keimah ka si lo. Jesuh tuahmi si ti a hmuh tikah hin Hi cu keimah tuah khawhmi si ti lo, Jesuh tuahmi si cang ti ṭha tein Jesuh sining a hmuh tikah Peter amah le amah mi zei a si kha fiang tein aa hmu. Cu tikah Jesuh hmaiah a khuk aa bil i Bawipa ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Jesuh fiang tein a hmumi nih anmah nunning fiang tein an i hmu ti kha a kan cawnpiak. Paul hi Khrihfa thawngṭha karhtertu Pathian mithiang a si i asinain Jesuh sining fiang tein a hmuh tikah a chimmi cu kei cu mi sual hna lakah a sual bik ka si ko. Mi sual hna i an bawi ka si ee tiah Timote kuat khat dal khat caang 15 chungah fiang tein Paul nih a chimmi kan hmuh. Zakia Jesuh hmuh duh ah saikamor thingkung cungah a kai i Jesuh nih a hmuh tikah Zakia rung ṭum tuah nin ah ka tlung lai tiah a ti. Khulrang tein Zakia cu a ṭum i lunglawmhnak he Jesuh inn ah a tlunter ti kan hmuh. Jesuh a sin Jesuh Zakia inn a phak tikah Zakia inn i a tlun tikah Zakia lungput le nunning aa thleng. Bawipa ka ngeihmi hnarcheu hi ka zuar lai i misifak ka pek hna lai. Cun ka rak hlen sualmi hna an um si ahcun a liat li in ka cham hna lai, tiah a ti. Jesuh ṭha tein a tongmi nih an sining an i hmu i misual an si kha an i hmu i an sualnak an i ngaichih i Pathian lei ah an lung an i mer. Zeihmanh ka si ti lo ti hngalhnak nih hin Pathian bochan khawhnak a chuahpi. Laimi hi a caancaan ahcun kanmah le kanmah a sang tuk, a fim tuk, a thiam tuk, a hngal tuk in kan i hmu maw ti hi ka ruah tawnmi a si. Naite ah nizan tini ah Hakha COVID-19 hrik a ngeimi kan farnu siizung i an kalpinak video le line cung i comment tampi nan zoh in nan rel ve ko lai. Kanmah le kanmah kan i do i bia chiachian kan i ti i sibawi te nih makhan an tuah awk si eh media zong nih nan tuah awk si lo eh ti hrawnghrang kha kanmah le kanmah he tiah line cung kan i do i a taktak le a ngaingai le kan herhmi cu kha kan farnu te kha zeitluk dah kan bawmh khawh asilole sibawi le sayama te nih hman dingmi siizung ah thilri zeizah dah kan hlut khawh ti kha a biapi deuhmi si. A nazi in leng chuak loin mi zaw a cawngmi hna sibawi sayamah te eidin thawthaw pek kan farnu te zong a tha umnak ding caah thaithawh zanriah va chanhtu kha kan rian a herh deuhmi a si awk a si lo maw ti hi ka lung ah um ngaingai. Kanmah le kanmah sang tuk in kan i hmuh ahcun midang sualnak hi kan hmai ah a lang zungzal. Sihmanhsehlaw kanmah zeihmanh kan si lo, misual, mipalh kan sinak i hmuhnak nih hin Jesuh sin lei ah a kan hruai i cucu Jesuh nih tawn a kan duhnak chim ka duhmi si. Biathlam dal thum cang 20 ah ngai hmanh innka ka dir i ka king ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka honhmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai. Pumpak cio hi biakinn ah crusade camping ah si loin kanmah le kan umnak hmunhma cio ah hin Jesuh Khrih nih kan thinlung innka a kingh caan a si. Amah he i ton a kan duh i kan sining hmuhter a kan duh i zeihmanh kan si lomi hmuhter i amah bochanter a kan duh ti kha a pakhatnak ah langhter ka duh. A pahnihnak ah kan dihlak ṭhatnak ding caah hin rianṭuanṭi i bawmh cio kan hau ti hi Peter le a hawile nunnak in kan cawn khawhmi a si. Dal nga cang ruk cang sarih ah sur cu an vun cheh hna i nga tam tuk an tlaih caah an sur cu tleh dih hnik aa zal. Lawng dang i ummi kha rak kan bawm u an ti hna. An ra i lawng ah cun khat tein an sanh. Rak kan bawm u, nga tam tuk kan tlaih ca hin kan bawm u tiah an doh hna tikah an ra i lawng chungah cun khat tein an sanh. Hi nih a kan cawnpiakmi cu pakhat le pakhat i bawmhchanh in rian ṭuannak nih hin hlawhtlinnak a chuahter ti kha a si. Ni nih kan tawnmi zawtnak hi kan dihlak nih kan tawnmi kan dihlak kan ral a si. Our common enemy a si. Miphun kip, biaknak kip, ram kip nih kan tawnmi a si. Hi kan tawnmi hi kan dihlak in kan doh lawnglawng ah kan tei khawh dingmi a si. Cozah lawng nih an tei kho lai lo, ngandamnak lei rianṭuantu zong zong nih an tei kho lai lo. Cozah nih tuah ding, tuah lo ding, ngandamnak lei nih an kan cawnpiakmi vialte pumpak nih kan zulh cio ah kan tei khawh dingmi a si. Cucu Khrihfami nih kan i cawnpiak lengmangmi nawlngaihnak, nawlngai usih ti kha a si. Obedience. Kan zapi tein nawlngai tein leng ah chuak hlah ahcun chuah lo ding si ko, vak hlah ahcun vah lo ding kha si ko, kut i ṭawl i ṭawl ding kha si ko. Cucu kan dihlak tein kan ṭanṭi lawnglawng ahhin kan tei dingmi a si. Laimi lungput ah voi tampi rianṭuan a harnak cu a dilna a satna ti lungput kan ngeihmi hi a si. Khua ka um lio ah Baptist Khrihfabu chungah i ṭhithruainak ah Khrih muisam keng deuh si ti saduhthahnak he phung kan tuah i thong kan thanhmi cu kha Khrihfabu chungah nungak tlangval ṭhitum nan tuah tikah hlanlio Lai phung chan bantukin nan i fanh lai lo, tlikzampi nan tuah lai lo. Cu bantuk nan tuah ahcun puai zan ah thla kan campiak hna lai lo tiah kan ti. Nuva tuahkhan hna cu an i tlikzampi. Kan pastor nu nih thla a campiak duh hna lo ruangah Khrihfabu dang ah an chuak i a nu le a pa zong bu dang ah an chuak i cucu talei Khrihfabu zong nih lunglawm tein an rak don ve hna i cu thil cu nihin tiang ka philh khawh lomi si. Kan khua ṭha seh, kan miphun caah ṭha seh tiah Rathei ngai in saduhthahnak nganpi he kan i cawnpiakmi khattelei ah a sattu kan rak um ve. Lunglawm tein mi zeipaoh kan rak i cohlan ve zong hi cucu thil pawi ngai ah ka ruahmi a si. Nihin ah mission field piahtana Laimi nih kan tawn cuahmah. Kannih cu rili ral in Pathian minung hna, Khrih salṭha hna nih Jesuh Khrih minung ah an kan cantermi kan si i anmah hna bangin kan si khawh tawk in tiah mission rianṭuan kan i awt i convention in association in Khrihfabu kip in kan ṭuan ciomi a si. Lunglawmh awk ngaingai a si. Sinain khattelei kam ah nihin ah kan tawn cuahmahmi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfa missionary luh cianak i Missionary tampi luhchih i a donghnak ahcun kanmah bu ah rak lut u tiah member kan i cuhmi zawtnak hi a pawi ngaingai tiah ka ruah. Kan i tinhmi cu Jesuh cu Laitlang ah Lairam ah bawi siseh, Jesuh nih a kan fial bantukin a, a hngal rih lomi hna zum lotu hna kha Jesuh zumtu ah va ser te kha kan hmuitinh aa khah dih awk a si lo maw? Zeicahdah member kan i cuh i hitihin kan um ti hi khua a ka ruahter ngaingai. Cu bantuk i rianṭuannak nih zeitindah kan Laitlang, kan Khrihfa ram kan sersiam hnga? Cucaah bu kip tein Nawlngai tein kan hmuitinh a simi thil pakhat ah khin lungrual tein rian kan ṭuanṭi caan a si tiah ka ruah. Mithmuh lo ral zawtnak kan ton lawng si loin mithmuh ral a simi ninni Palewa ah kan unau hna nih thahnawnnak an ton i hi zong hi kan dihlak kan rian a si. Ralkap thazaang ṭhawnter a herh si ahcun kan ṭhawnter ding a si. Suingun chawva in pek a herh si ahcun Laimi biaknak kip kan dihlak kan rian a si. Rian ṭuanṭi caan a si, i bawmhchanh cio caan a si, lungrual tein hi zawtnak hi doh caan a si ti kha a pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak le a donghnak ah Peter le a hawile nunnak chung kan cawn khawhmi cu lungsaunak theipar, teimaknak theipar cu thluachuah hmuhnak a si ti hi a si. Jesuh zultu 12 chungah hin minung pasarih hi ngatlai an si. Baibal thiam pawl nih rian dangdang tampi a ṭuanmi mi tampi an um lioah ngatlai thengmang Jesuh zultu hnarcheu uak an simi hi an khuaruah a har ciomi a si. Theih an duh ciomi, hngalh an duh ciomi a si. Cucu a sining an hei hlat tikah an hmuhmi cu ngatlai pawl hi an lung a sau. An rian ah tei a mami an si. Ngamhsan in thih nun ri in ṭuanmi rian a si tiah an ti. Phundang in chim ahcun ngatlaih rian cu lungsau a hau, teimak a hau, ralṭhat zong a haumi rian a si tinak a si. Cu sining cu Jesuh Khrih nih fiang tein a hmuh i a zultu si awkah ngatlai hna a kawh hna tikah hin keimah zultu an si tikah Hi ka kalpimi hna lam ah hin fawi tein kal khawh a si lai lo caah lung a saumi, tei a mami, a ralṭhami an si hau ti kha fiang tein a hmuh caah cu dirhmun in a chimmi hna hi si dawh a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Jesuh nih Simon a thuhnak lei ah na lawng kha ṭhial law sur kha chep ṭhan tuah tiah Peter a fial tikah hin zan khuadei hmanh a vorh cangmi zan nga chuah lio caan hmanh ah nga a tlai ti lomi chun mi tampi an chuah hnu thawngpang tampi a than hnu ah nga an tlau hnu an loh hnu i va i hnek ṭhan ding khi a ca a har ngai ngaimi a si ko. Peter nih hin a bia chim in a lungput a langmi cu Bawipa zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo dah kaw zan hmanh ah dawkaw kan tlaih ti lo cu ti khi lungdong tung in a chimmi bia kan hmuh. Asinain Hika zawn ah kan tlai ti lai lo, nga um ti lo ti a theih ko nain aa hnek khawh ṭhanmi zumhnak kha Peter sinin kan i cawn awk a si tiah ka ruah. Jesuh bia aa bochan caah Jesuh nih ti ko u na kan ti ahcun kan ti ko lai. Nangmah bia a si ko ahcun kan sur cu kan cheh rih ko lai tiah a ti. Peter zumhnak hi a zultu dang nih an tluk lonak cu Jesuh bia aa bochannak ruangah hin a si. Matthai dal 14 caang 20 le caang 2 in 30 le caang 2 chung kan zoh tikah hin Jesuh le a zultu hna rili in khatalei ral ah khual an tlawn lioah Jesuh nih a zultu hna kha a kalter chung hna. Tilai hrawng an phak tikah Vanchiat ah thlichia nih a rak den hna i an lawng a hlawh len ko hna kha Matthai dal 14 chungah fiang tein kan hmuh. Thinphang in um Jesuh cu thlacam awkah a dang tein tlang ah a kai i asinain zanṭim hnu pi ah an sin i a va kal tikah cu tluk i thlichia le tilet nih lawng a hlawh len komi hna zultu hna nih kan thi lai maw kan nung lai maw tiah thinphang thlalau in an um lioah Jesuh ti cung in a kal kha an hmuh i An ṭih tuk ah hin mithla ah an rel tiah Cathiang chung kan hmuh. Thinphan lio ahcun, ningṭih lio ahcun thinghmui zong hi a nungmi ah hmuh khawh a si. Peter nih cun Bawipa, nangmah na si ko ahcun na sinah ka ke in ka ratter tuah tiah a ti. Jesuh nih ka si ko, si lo ti a chim lo. Ra tiah a auh tikah Peter nih cun fawi tein lawng cung cun a ṭum i ti cungah a ke tein a kal ti kha kan hmuh khawhmi a si. Ni hai kong hi Khrihfa mi caah kan thazaang siseh ti ka duh. Thlichia le tilet a hmuh tikah lawng rili cungin Peter a pil i Jesuh nih na zumhnak a va hme hringhran dah tiah a timi mi tampi nih kan chim duh ngaimi a si nain Jesuh nih ti cungah kal dingin a auh tikah lawng cungin a zuang ngammi pa, a ngamh a sangmi pa Peter a sinak cu kan chim a tlawm ngaingai. Cu ruangah cun Jesuh aa bochannak, Jesuh bia aa bochannak ruangah ti cung hmanh ah a kal ngammi, a kai ngammi pa, ngamh a sangmi zumhnak a ngeimi pa a sinak hi a si. Jesuh bia aa bochannak ruangah hlawhtlinnak a hmumi pa a si. Jesuh bochannak in kan tuahmi thil ah hin hlawhtlinnak a um tinak a si. Khrihfa mi hna nihin kan caan atu lio kan nunnak hi a thuhnak lei ah kan sur kan cheh a herh caan a si. A thuhnak lei ah kan lawng kan ṭhial a herh caan a si. A thuhnak ah ṭhialmi, a thuhnak ah chehmi sur nih nga tampi a tlai cang lai. Nihin kan caan caan har lio ah hin Jesuh nih pumpak cio in hmaitonh tein tawn a kan duh i amah he aa tongmi nih an sualnak an i hmuh i sual an i ngaihchih bantukin kannih zong nih Jesuh fiang tein kan hmuh i amah kan fuh i kan kan tawnmi thil hi ṭihnung zong hi kan dihlak lungrual tein i bawm cio in kan doh i Jesuh bia i bochan kan nun ahcun kan nunnak ah hlawhtlinnak um ko lai. Kan chim kan rel khomi kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh.